Takže ľudia, ideme to tu skladať. Lebo hráme flašku, nie? A nám je padlo. Musíme s tým zatočiť. Bo nemáme flašku. Viem, že máme milión flašky. No, ale neviem to poskladať. A vybrali mne a povedal mi, ja som povedal úkol. No a že toto mám poskladať. No. A to už 2 hodiny budú. No. No to musím. Hej. Ale kto to bude zbierať? Tam my dvaja, no. No. Do piči. A toto ťažké? No a svojom, že ľahké. Že ja by to poskladať celý deň. Jak vedia. A čo ty máš? Ale neviem, že môžem kúkať, jak to vyzerá. Lidi, koukneme si, jak to vypadá. Takhle to má vypadať. A to budeme 2 hodiny. Toho bulleranta máme poskladať. Skladaj. Alebo nebudeme skladať. Máš pravdu. Nie, tu. Že ja to dám a vysypam tam. Tak to ešte horšie budeme zbírať. Ľudí to nebudeme skladať, lebo to je pre 14-ročných. Pre 14. 14 za 60 kg, milión tu je toto. Čo je 5 komentárov. Čo? Ale iné, Stranger Things. No. Včera som bol u počku. Hej, dobre. Musíme skladať. No, dohráme fľašku a ukážem si video Ani Oj Barbie. Kúkal si také? Co skúšala Barbíny. Aj. A ja to ešte nekúkala, budeme kúkať. Ešte tam sú. No. 3, 2, 1. No dobre. Gotovo. Hotovo. No teraz ja točím. Natoč. A ty! Úkol, bo pravda. Pravda. Miluješ Natálku Bačovú? Áno, alebo nie? To moje. Ale miluješ ju. Ty točíš. No točíš. Daj. Jopa. Na nikoho? Ešte raz. Na nikoho? Na nikoho? Na kameru. Takže kamera pravda alebo úkol. Napíšte do komentárov. Na kameru. Na kameru. Jaj. Na kameru. Na nikoho. Na posteli. Na nikoho. Joj, ja som... Starsze! Yes. No. Pravda alebo úkol. Pravda. Fakt? Máš iPhone 14? Nemám. 13. Dobre, točíš. Na kameru? Na nič? Ale na moju kanale to neplatí, bo ja točím. Musíš mi dávať. Pravda alebo úkol. Pravda? Fakt máš hovno fotky? Nemám. Však som mala, nie?
No i też. Ukol, bo prawda? Ukol. Będzie zabawa. Chodź pod tyłu, a będziesz tam do godziny. Poczekaj. A możesz tam latać. Da się idziemy tu. Ludzie. A możesz się pod moją. Się tam nie zmieścisz? Zmartwię ich schudło. Czekajcie. A 2 godziny to musi być. Da się. No. Mi to już. A musimy poczekać do godziny. No. No, już się siedzimy na złomu. Ty pana. Jaj. Ty pana. Już się siedzimy na złomu. To ciś. Ja znam. Kto to ci? Ty. Bo się nawce. Nie wolno ty. Na kamerę. Na ruku. Na ruku. Na kamerę. Na tebe. No okej, bo prawdziczka. Prawda. Prawda, że masz dziewczęckie wecji? Nie. Dobra. No powiedz. Co za boko. Prawda. Tak, masz 1 milion do nagrania. Co? Tak, masz 1000 robuxy. Nie. Na tebe. Ukołcik albo prawdziczka? Prawdziczka. Prawda, że ci wywoływał krwawą Mary? Nie. Dobra. Albo możemy latać, chyba. No to nie, bo ja to nie złamię. Na nikogo. Na kamerę. A to nie mogę. Yes! Zaczął borać. Nie! Prawda, Buko? Prawda. Tak, masz sympaleko. Mam. Okej. Czy to się szybko? Na kamerę? Ja to ci. Teraz to ci. No to dobra. Na nikogo. Ja i to dobra. Dobra, Buko. No to pici. Zamiast dycia, a chłopca. A jakiego? Nie jakiego. Czyli ma są dziczki. Super skiniu, ale chodzę. Jestem tak. Musisz. Siedzę z 2 godziny. No to dokładnie. Ok.